A, e, woyɔna nane be alɔkpli kpakple afɔdegbe. Ame sugbɔ mese nu ya gɔme alo ame sugbɔ menyae o. Egbea medze mafia ŋku ɖe nene ƒe nu ya ŋuti. Maƒo nu vi tukui aɖe ko tso eŋuti. Emegbea mava fia nu tso eŋuti sugbɔ wu ya. Nu kae woyɔna be alɔkpli? Wɔmee yi ke mekpɔ ɖo to nase nya nyuiɖe. Alɔkpli nye nane yi ke gbã ame sugbɔ buna be alɔkpli koe nye be ne enye kple ŋutsu aɖe míde nyɔnu ɖeka gbɔa, yi koe nye alɔkpli. Menye ego ma ɖeka me ko le o. Alɔkpli le go vovovovo me. Ye alɔkpli yi ke woyɔna gbɔgbɔ wònye. Alɔkplia menye enu ko nye vana ame gbɔ abe amegbetɔ ene o. Gbɔgbɔ wònye. Ye gbɔgbɔ ma leke wòwɔna ebe dɔ? Fika wòwɔna ebe dɔ le? Egbea mafia wò. Wɔmee yi ke nye kpɔm. Alɔkpli ewɔna dɔ le afi ɖe yi ke dɔléle ɖe va le. Fi ma ye alɔkpli wɔna dɔ le ma. Ne enye nyɔnu, ŋutsu ye ne yi kɔdzi ye ne dze dɔ yi kɔdzi ye wosika wò ɖe aba me ye ɖɔkta ɖe de nɛsivi ɖe woame eve gbɔ le kɔdzi ye nɛsivi ma ame eve va gbɔ wokpɔ le abawo dzi le kɔdzi ba ma dzia, meɖe kuku ne mehayahaya go. Woate ŋu fɔ tsike ɖe sia ɖe yi ke le kɔ ma dzi ado ɖe lãme no, mehayahaya go. Ke me kɔƒe ye nava yi le kpɔtɔekpɔtɔea. Ne ɖɔkta va kpɔe be ao, enyia va wu yewoƒe tsɔtsɔ, ye be yewoaɖe asi le ŋua, eye fi ma ye nàkpɔ agbe le atsi. Nenye be ƒomeawo va kpɔ o, wova kpɔ afi ma gbɔ no. Alɔ kplia dɔléle me wɔna dɔ le. Ne enye nyɔnu ye nèzɔ kple ŋutsu aɖe kpɔ ye ŋutsu ma meva ɖe nɛ ye wòdzo le dua me ye nèva do gɔme bu heɖe hewɔ ekɔnu yi ke wowɔna na esrɔ̃ɖetɔ alo srɔ̃ɖela ye nèva le atsu ma ƒe ye nua hã gava gbegblẽ le afi ma nèse be woƒe ame yi ke mizɔ kpli kpɔ alo nèzɔ kpli kpɔ ye wògbɔ ye nèse be gbɔ ye nègavi do go nene ƒe ame ma ye nèxɔ ga le esi va ƒle te va ɖe na srɔ̃wò yi ke gbɔ nèle ye wòɖu. Gbemagbe medɔ le go lo. Gbegbe ke ta ɖui ko mlɔ anyi be ƒle atike na yeano. Ne ƒle atike ko srɔ̃ tsi aba dzi na. Srɔ̃ etsi teƒe ma. Anɔ atike ɖe sia ɖe ƒle nyi mehaya o. Alɔ kpli ge ɖe eme elabena xɔ ga le eƒe atsu e e e e asi tsusi va kɔ ɖe nɛ. Ta le be alɔ kpli nali. Eya gɔme se ma. Ne nenye nyɔnu ye be xɔna spray alo ŋmɔ le woƒe S mi gblɔ le yevugbe me woƒe ame ɖe yi ke ne zɔ kpli kpɔ gbɔ va zazã mi kple ŋutsu katã mi zã ma dɔléle va na ame ɖeka ko alɔkpli gegege ɖe me. Alɔkpli le mɔ sugbɔ dzi vɔ ame geɖe menya be alɔkpli eɖena zɔ nenema o. Ne mi le agba ŋu mi nu ɖum ye ame ɖeka kpe kpe eye kpe ma le mele nɔnɔme nyui ɖeke me o mi ɖe kpɔ mema ne mi meɖe kpɔe oa nuka dzɔdzɔ ge? Ate ŋu dze anyi ɖe mia gbɔ. Enu bubu ate ŋu dzɔ at any time alo gasiagame. Mi de kpɔ nene ƒe ame ma. Alɔ kpli ga wɔna dɔ le akpa ale me be ne ame aɖe ku ye nyɔnu woame eve wode ŋutsu ɖeka gbɔ kpɔ ye wovi kpɔ ame kuku ma le aba ma dzi ame kukua tena. Ame kukua ɖeko miakpɔ wòanɔ tete anɔ tete. Ne ame tsitsi ɖe le afi ma kpɔea, egblɔ ge be ame sia ame ne do go xɔ me woatu ʋɔ. Ɖewo ʋɔ ma tu ge. Ne wòdzɔdzɔ ne ma, ne wometu ʋɔ kaba amea tena kaka va wona. Ta ne ame tsitsi yi ke wonya nu tso eŋutia, wova kɔna amea dena ɖaka kaba kple susu be woagava wu o. Vɔ ne ame, ne nua dzɔ teti ye wodo le xɔ mea, amea gatrɔ miena. Mele mi gɔme sema? Alɔkpli ƒe akpawo wole go vovovo me. Menye be ɖe ŋutsu ɖeka dɔ kple nyɔnu woame eve koe o. Ele go vovovo me. Enya nye nane ke youth ɖe sia ɖe ke nye kpɔ mɔ se nya ako de dɔ na mɔ tan de vi ne le eƒe agbe. Nyɔ eku geɖe dzɔdzɔ me gba youth wo ma geɖe alo geɖe alo ɖewo e alɔ kpli gbɔ tso vɔ wo me nyanya me. Wo me nyanya me. Maƒo nu tso eh afɔdegbe ŋuti. Afɔdegbe nye nane ke ya gbɔgbɔ wonye. Afɔdegbe hã gbɔgbɔ wonye. Vɔ ewɔna na ame sugbɔ be Afɔdegba koe nye be be nyɔnu ɖe le atsuƒe eyi ɖe ŋutsu bubu gbɔ yi koe nye afɔdegbe. Ao, yi hã mele mɔ ma dzi ko. Afɔdegbe le mɔ sugbɔ dzi. Ewɔ be nyɔnu ele atsuƒe ne nya wɔ woƒe anda e, e, drɔs godi gɔmetɔ mamlɛ ma eye ne nye sia ɖe ka dzi ŋutsu bubu kpɔea eda afɔ. Eda afɔ. Ne nye nyɔnu ye ŋutsu bubu kpɔ woƒe dzo ŋu, eda afɔ. Ne nye nyɔnu ye woƒe Woƒe ɣaɣlaƒe, ye mi gblɔna le yevugbea be private part, woƒe ɣaɣlaƒe ɖe dze gaglãgbe ye wohe susu ne ŋutsu ɖe ɖe ŋutiwòa, eda afɔ. Afɔdada le mɔ sugbɔ dzi. Gake ame sugbɔ menya ya o be afɔdada le nenema. Wotsɔe na be nyɔnu aɖe hafi dɔ kple ame bubu ɖe yi koe hena afɔdada. Menye be anema koe o. Afɔdada le mɔ sugbɔ dzi. Biabia le nya sia. Wobe alɔkpli be Kristo me tɔa ese awu egodotɔ. Medzi be nàko me na be ŋke na fi Kristo me tɔa se awu. Ah, magblɔ be ne wobe alɔkpli Kristo me tɔ sea, efia yi ɖe ko be ewɔ be Kristotɔ efia be nanyi kɔ.